Fáfudagur á Íslandi. Það er akkurat alveg öfugt. Nú er nótt á Ástralíu. En á hverjum degi skein sólin. Það kom engin rigning. Það kom engin rigning. Það vantaði alveg rigningu. Í Ástralíu. Í Ástralíu. Og það var svo mikill þurrkur og dýrunum þeim leið svo illa. Það voru dýr eins og... Kengurur. Kengurur. Kólabjörn. Kóalabjörn, já, við erum við, hérna kemur kengúran. Kóalabjörn, það er svona. Slanga, já. Nöyt. Kirkislanga. Slangan og kóalabjörnin og svo var það, var ekki líka þetta dýr. Hvaða dýr var þetta? Kengúran. Dýr að reyna. Hún var komin að dýra undra því. Hvað er þetta? Spor af kenguru. Hæ? Spor af kenguru. Nei, það var hérna. Það var kengura. Fugl. Fugl, hvers konar fugl? Hvað hétt fuglin? Emúar. Emúar. Þeir voru líka þarna. Allir voru alveg miður sín. Svo var hérna hossum sem er svona. Ég er svona. Þetta eins og borð. Öll dýrin voru alveg miður sín af því að það kom engin rigning. Það kom engin rigning. Og rigning er eftir. En það var einn sniðugur strá. Já, við skulum sjá hvað það var. Kannski var það... Einn sniðugur strákur. Já, þetta var samt eiginlega, hann var alveg að verða fullorðinn. Annars hefði það verið svona ekki. Já. Já. Hvað eru fæturnar? Þetta er táknir fyrir mannum. Já, slík. Og maðurinn hann hugsaði, hvað get ég gert? Dýrin eru alveg að skrælna og fjöllin. Að þú fyrst. Það er engin gróður í fjöllunum og hæðirnar. Það eru líka alveg gróðurlausar. Og hvað haldi þetta sé? Laufblöðin. Skulum sjá, hvað nú þetta? Tré. Tré. Laufblönda. Fallegu trén, þau urðu svona. Þau myndu láta laufblöðin þetta. Því að kom vindur. Sjáðu þið. Það kom vindur. Nei, það kom ekki vindur, það var svo mikið sól. Það var svo mikið sól. Það var svo sól, það brenndi blöðin. Laufblöðin fengu, já, þau fengu enga næringu. Sjálega. Þau urðu bara svona, öll trén, ekkert gras. Og það sem að árnar voru, það var bara svona. Það voru svona eins og götur í Ástralíu. Það var engin, það voru engar ár. Og það sem að billabón var, það var ekki billabón lengur. Það var ekkert vatn. Að vatna upp sprettunum. Út af því að það var engin rigning. Þannig að það voru ekki bara dýrin sem var þjáðust, það var náttúran líka. Hvað gat hann gert? Hann hugsaði lengi. Hann sat við eldinn sinn. Hvað þetta? Eldurinn. Eldurinn. Og hérna situr hann. Eða ekki? Jú. Hann sat við eldinn. Þetta er eins og búmerang. Hann hugsaði. Þetta er eins og búmerang. Já. Hefðu hann getað notað búmerang? Eða það getað hjálpað honum? Já. Hann datt eitt í hug. Hann horfði upp í himininn og hann sá að yfir Ástralíu var stærðarinnar sá. Skoðum sjá. Ský. Ský. Ekki líka nátt. Ský. Hvernig lítið stuði út? Hvað gat hann gert? Hann náði í... Búmerang. Í spjótið sitt. Og hvað haldið hann hafi gert? Kastaði. Hann hendiði, hvert hendaði? Í skýið. Í skýið.
Og hvað gerðist þá? Rigning. Þá fór að koma rigning. Hvað rigningur? Það mikil rigning. Og sumstað meiri segja, kom svo mikil rigning að hún fossaði niður eins og... Eins og vatnafoss. Eins og þegar lækinir, þar sem höfðu verið litli lækir áður, þá kom alveg bara fossandi núna niður, rigningin var svo mikil. Eins og sjórafoss. Og svo þar sem hafði bara verið svona þurr árvegur, þar komu. Vatn. Þar koma ár, vatn, nóa vatni. Og fjöllin, þau fengu aftur gróður. Kom poplur. Og eldurinn. Og hvað þetta? Eldurinn. Billabong, já. Billabong. Það koma aftur vatni billabong. Og við skulum sjá. Kengurunnar. Og hvað þetta? Hvað þetta, Kata? Tré. Tré. Og þau eru aftur svona. Slöngur. Heils bjóð. Og það voru kóalabirnir. Kóalabirnir. Og það voru... Fjöglarnir. Og hvað heita þeir? Kokkaberur. Kokkaberur er þannig líka. En þetta er... Emúar. Emúar. Og svo var það líka hérna... Kóalabirn. Kóalabirnir, já. Það var líka possum. Og það eru örugglega verið vomba þannig líka. Vomba. Og það var eitt dýr sem við glemdum, sem var líka náttúrulega mjög þyst. Það var þetta hérna dýr. Alveg hárrétt. Núna leið öllum dýrunum mjög vel út af því að strákurinn, hann hafði kastað spjótinu sínu og gert gat á skýið. Svo nú fór aftur að rifna. En ekki svakalega voruð þið duglega að þetta tafnir. En það fór núna. Ha? Okay.